RFC Naupang League Season 2 Match Day 32 when in khel voi li na in khel kan thi tu te jersey maroon color ha te hi New Hope School cha mari te an ya jersey blue color ha te hi Hunthar FC te ani FC le Bex Football Academy players te chunga long thu kan se RFC Naupang League Season 2 Match Day 32 wena in khel nung ber in khel tur te hi jersey a grey ha te hi MSSC Football Academy aizol te in jersey pink ha te hi Republic GSA Grassroots te ani Karle April lirok in rini hian Match Day 33 tun season a kan match nung ber tur khel ani dona tin hemirual hian RFC Naupang League Season 2 Aizawl District Season Award Sem ani ngal dona he hu min man pui tur hian in cave tour players ba ka kan nu le pa kan chu le khat te kan soma tin players te pon tam the yang ber kan nu le pa kan chung te ron khoi turin kan an som ngal chu ni